Nabi hana geutam, neumeukat, neumeukat laju. Pat teuh na keudè kosong nyang peubloe, neubloe laju meunyoe le péng neuh. Neumeukat ju, nyang hana gob meukat, neumeukat droe laju nak le péng. Tapi ingat, i'mal lidunyaka, keureuja laju gata keudeubah donya, biqadri maqamika fiha. Ubé ukuran gata meuneutap dalam nyan dunia. Alèh nyan Nabi geusambong lom, "Wa'mal li akhiratika." Beuramallah kamu untuk akhirat kamu. "Biqadri baqaika fiha." Dengan ukuran kekal kamu dalam nyan akhirat. Geuyue beuramal untuk akhirat inoe donya. Nyan bèk na reuncana jak seubayang watèe trok lam jrat teungoh. I donya wék-wék seubayang han sapeue tan. Pajan ka seumayang? Singoh kupike. Singoh pajan? Watèe maté. Watèe maté hana lé, hana payah seumiké lé nyan. Tinggai theun sagai. Peue nyang geujok. Meunyoe göt ka geujok theun syeuruga, nikmat, meunyoe brôk, theun apui. Itulah neuraka. Keunan ada ureueng tanyong, "Padum ka umu?" "50." "Hana seumayang lom?" "Gohlom, Teungku." "Man pajan seumayang?" "Lôn kalon ilèe." "Man pakri man singoh watèe meuninggai?" "Singoh tapike watèe meuninggai." Watèe meuninggai geupike. Gobnyan mantong na reuncana keuneuk seumayang lam jrat. Igob jiistirahat lam kubu deh, hana seumayang lé, ka sép seumayang i donya. "Wa'mal li akhiratika," beuramal kita untuk akhirat inoe donya, kon di akhirat. Di akhirat geutanyoe pot hasé, nyoe inoe taseumula. Taseumayang, taseumula. Tapuasa nyan teungoh seumula. Taboh zakeuet teungoh taseumula. Beuseudeukah teungoh taseumula. Trép jih masa panen, pajan panen watèe meuninggai barô takoh.